Фӏэхъус апщий. Нобэ иджыри зэ псэм и пэ напэ жыхуиӏэм тепсэлъыхьын. Абы къикӏым. Нэтын гуэрхэм сэри мытэрэзу зэздзэкӏа, урысыбзэкӏэ щыжаӏэкӏэ честь дороже жизни жэуэ зэрадзэкӏ. Дороже пари хэтын хуейкъым абы. Уасэкӏэ зэбгъапщэу къокӏ абы, апхуэдэу жытӏэмэ. Псалъэр зэрыщытым хуэдэу зэбдзэкӏмэ, честь впереди жизни жэуэ щытщ. Ауэ и мыхьэнэкӏэ ебгъэзэгъынумэ, честь важнее жизни жэуэ щытщ. Мис ара и мыхьэнэ къикӏыр урысыбзэкӏэ щызэбдзэкӏкӏэ. Гъатхэкӏэм 91-м Налшык дей адыгэ щӏалэхэм инышхуэу шэщӏауэ яхьа, дахэ дыдэу щӏауэ, хьэрфхэм я инагъри, езы яхьам и инагъри псори хэбдзын хэмылъу щытт, и къуапэхэм адыгэ ныпыр тетыжу. Зыхьауэ хъуар фылӏыхъужьщ, Тхьэ фигъэпсэу. Иджысту абы теухуауэ псалъитӏ жысӏэну сыхуейт сэри. Как всегда, си мнениер выражать сощӏ по тем или иным вопросам. Псэм и пэ напэ жыуиӏэр ар уей действительно псалъэжьыфӏым, псалъэжь тэмэмым, адыгэм ейуэ, ауэ ар сэ сызэреплъымкӏэ мы ди зэманым къекӏужкъым иджысту. Япэм ещхьу щэ пщӏэрэ? Джатэр зыпщӏыхэпхыу пщӏэрэ? Джатэр къипхам иумылъхьэж жаӏэу щэ пщӏэ упщӏатэу модрейуэ адрейуэ ауэдэ зэманыжкъым иджысту. Зыгуэр пщӏэным жыжьэ унагъэсынура? Хьэмэрэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыри зэ жызоӏэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, дэ уэдэ адыгэ иджысту а псалъэжьыр соблюдать зыщӏыр. Жьэкӏэ на словах иримыхьэлӏэху или там зы бжьэ здефу я нэ хуэзгъэгъэн любойм жызыӏыфыр теужа иужь, аркъэр пкърыкӏыжа иужь, ирихьэлӏа иужь, совсему нэгъуэщӏу зэрызищӏыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым цӏыхум псэ ӏутщ, цӏыхур мэшынэ япэ къэс инстинкт самосохранения жыхуиӏэр къыдокӏуей. Уэлэхьи жэ, фыхуейми вдэ, фыхумейми фымыдэ жэ пщӏэрэ. Уи псэм къэсу щытым щэ, напэ жыхуиӏэр дэнэ щыӏэми умыщӏэжыну къыбгурыӏуа. Так что сэ а псалъэжьыр именно пцӏыуэ къысщохъу. Хэт зигъэлӏыхъужьу щытми щэ, на самом деле лӏыхъужькъым ар. Наоборот лӏыхъужьым щэ, зыри жимыӏэу скромно щысурэ, ауэ и нэм нэсу щытым, уэ ищӏэнум. Ауэ ауэдэ закъуэтӏакъуэххэӏи къытхэтыжыр. Хьэмэрэ иджысту хэт пэж хуеижыр схуэдэ адыгэ? Щыӏэ ауэдэ, къыздикӏымкӏэ кӏуэурэ, даӏэ адыгэхэр? Ди цӏыхубзхэр, ди хъыджэбзхэр ди жагъуэ зэрыхъунщи, модэ Урысейм хыхьэжауэ хэтщ, я шыкӏэр къурыкъуу, зыгуэрми жиӏащи. Мыдкӏэ щыӏэ лӏыхэр, мыдкӏэ щыӏэ я цӏыхухъухэр, мыдкӏэ щыӏэхэр таксистрэ охранникрэ абы нэхъыщхьэ лэжьапӏэ ямыгъуэту ар ягъуэту щытым гуфӏэу дэт мыгъуэра. Даӏэ адыгэ, адыгэ лӏо зиӏысыжыр иджысту, адыгэхэр нэгъуэщӏ лъэпкъ пыщӏэувэфрэ? Езыхэр зэрышхыжу, зэрытхьэлэжу, бэзэрым мыуэдэ зы стӏол цӏыкӏу бгъэдэту щытым местэр къысфӏэбубыда жиӏэрэ моуэ метр ныкъуэкӏэ адэкӏэ игъэӏэпхъуэн щхьэ я щхьэцхэр къызэрыфыкӏауэ, къызэрыфыщӏыкӏауэ зэзауэ хуэдэура адыгэр? Нтӏэ, даӏэ адыгэ? Щыӏэж адыгэ, а псэм и пэ напэ жызыӏэу щытахэр даӏэ. Уей мобдей проспектым дей нып дэпхьейуэ удэкӏуеифынум, ауэ щэ пщӏэрэ, абдей зы фоч щагъауэу щытмэ, абдей тетхэр щытыжынукъым. Вот в чем вопрос, пщӏэрэ. Вопрос в этом, а не в том, что ты здесь что-нибудь будешь говорить, пщӏэрэ, а на самом деле ты потом пойдешь в туалет, если что. Аращи щэ пщӏэрэ, мис абыхэм девгъэгупсыс, дызэвгъэгупсысыж, пщӏэрэ, дызэрызэрыӏыгъыным яужь дивгъэт адыгэхэр. Амыхъуам псэм и пэ напэ жыпӏэу пщӏэрэ, мобдей укӏуэжрэ зы адыгэм адрей адыгэр дэпшхыхьу хамэ лъэпкъыр къыпщыдыхьэшхыу удэткӏэ, ар псэм и пэ напэ хъуӏым, жи.